Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di goo di president Santokhi bi go a di së u Dubai nöö a bi abi wan faan ku Clarence Seedorf. Clarence Seedorf da wan Saanan man di ta dë a bakaa köndë ta pëë bal, wan bekend Saanan man di ta dë a bakaa köndë ta pëë bal. Sö president Santokhi bi faan ku ën lei ën unfa Saanan taampu a di së u hai investeerders ko a Saanan, a di pisi u groene energie, gezondheidszorg, ku umen PP oto pisi eti. Sö gaanlanti ta piki taa a di goo u president a Dubai nöö a bi faan ku Clarence Seedorf. Saanan ku dee gemeenten u bakaa köndë o wooko möön taanga a makandi. Te u taki gemeenten nöö ná de keeki, ma dee fotofoto u bakaa köndë di de ta kai gemeenten nöö de ku Saanan o wooko möön taanga a makandi. Masa Albert Ramdin, minister u oto köndë soni u Saanan, ku di fesiman u dee gemeenten u bakaa köndë sindoo munde di pasa aki a Den Haag, faan ku de seei te de buta mau sikifi a pampia basu u di wooko makandi aki. Ku disi gaanlanti ta piki taa wan wooko makandi di bi ta duumi 10 jaa longi kaa nöö de toona weki ën baka. A di nyun jaa di ta ko aki 2022 nöö gaanlanti ta piki köndë taa de o wooko a di koopkrachtversterking, de o verbeteren, hën de kai taa de o tja möön bunu pisi ko a di së u di koopkrachtversterking, hën de kai taa de o heepi taa di köndë, dee sëmbë u di köndë aki, sa di möni di i ta feni i sa ta bai soni ku ën a wan möön bunu futu. De o luku dee soni aki finufinu, disi da wan u dee soni di de buta a di tripartiet akkoord di gaanlanti ku vakbeweging ku bedrijfsleven buta mau sikifi. Sö gaanlanti ta piki köndë taa a di nyunyun jaa nöö de o wooko möön taanga a di së u koopkrachtversterking. Disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.